ដែលមានសុវណ្ណភូមិមាននកដីឡូទទួលបានប្លង់រឹងលោកលឹមរដ្ឋាថានៅពេលកំពុងរត់ការនានានោះលោកបានចាយវាយលើការងារផ្សេងៗអស់រាប់ពាន់ដុល្លារ នៅប្រព័ន្ធដុល្លារការតរុតការត្រូវអស់លុយបាទតែចូលប្រព័ន្ធដុល្លារសំណាងល្អខាងចៅក្រមលៀងបាទខាងចៅក្រមហ្នឹងបាទហើយនឹងកាលាមជីបានអាណិតលោកណាស់គឺបានជួយគាត់ដោយមិនមានការចំណាយអ្វីទាំងនោះទេលោកបានមានប្រសាសន៍ទៀតថាដំណើរការក្តីនៅតុលាការតាំងពីថ្ងៃទី8ខែធ្នូ ពីពាន់ដល់6ដែលលោកបានប្តឹងជន់ជាតិកូរ៉េនោះនៅតុលាការរាជធានីភ្នំពេញគឺមានរយៈពេល2ឆ្នាំទើបលោកបានឈ្នះក្តីលើជន់ជាតិកូរ៉េនេះពោលគឺនៅថ្ងៃទី31ខែធ្នូ2018ចៅក្រមជំនុំជម្រះលោកលៀងសំណាត់បានចេញសេចក្តីសម្រេចបញ្ចប់ដោយឲ្យជន់ជាតិកូរ៉េឈ្មោះ KHLE សងប្រាក់ចំនួន5000ជាងដុល្លារនោះនិងជំងឺចិត្តចំនួន5លានរៀលមកឲ្យរូបគាត់ក្រោយមកបានឈ្នះក្តីរួចលោកក៏ធ្វើលិខិតមួយច្បាប់ទៀតចូលសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញចុះនៅថ្ងៃទី17ខែមករាឆ្នាំ2019ដើម្បីសុំអនុវត្តសាលក្រមការសុំអនុវត្តសាលក្រមនោះ គឺមានខាងមន្ត្រីតឡាការបានរុញលោករដ្ឋាឲ្យទៅរកមេធាវីនៅម្ដុំសាលាបាក់ទូកលោកថាមេធាវីនោះបានឲ្យគាត់ចំណាយលុយខ្លះដើម្បីសម្រេចលើកិច្ចការនេះលោករដ្ឋាហាក់អស់សង្ឃឹមហាក់បីដូចជាអស់សង្ឃឹមដោយមិនមានលុយឲ្យខាងមេធាវីនោះលោកក៏បានទុកចោលរឿងនេះចាប់ពីពេលនោះមកតែហាក់ បីដូចជាមានទេវតាជួយលោកដឹកនាំឲ្យមានឲ្យបានមកជួបក្រុមអ្នកសារព័ត៌មានលោកក៏មានសេចក្តីសង្ឃឹមឡើងវិញដែលឈានធ្វើលិខិតទៅដល់អាយដាមអង្គវងវឌ្ឍនារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងយុតិធធម៌ដើម្បីសុំអាយដាមជួយពន្យល់ការអនុវត្តសាលក្រមលេខ1530ឈ ចុះនៅថ្ងៃទី6ធ្នូឆ្នាំ2019ឲ្យបានឆាប់រហ័សលោករដ្ឋាភិបាលនិយាយបានទាំងមុខស្រពូនថាដោយសារជនជាតិកូរ៉េជំពាក់លុយគាត់នោះហើយធ្វើឲ្យគាត់បានចំណាយពេលជិត5ឆ្នាំរួមទាំងចំណាយថវិការាប់ពាន់ដុល្លារពិសេសការងារក៏អត់ធ្វើនិងជំពាក់ កូនជាងនិងអ្នកជិតខាងដែលធ្វើឲ្យក្តីស្រមៃរបស់គាត់ចង់បានដីសង់ផ្ទះតូចល្មមត្រូវបានរលាយអស់ដោយបានត្រឹមតែផ្ញើខ្លួននៅបន្ទប់ជួលតូចមួយនៅរាជធានីភ្នំពេញតែប៉ុណ្ណោះចុងក្រោយលោកលឹមរដ្ឋាលើកម្រាមដៃដប់សូមជួយដល់ពួកគាត់ផងគាត់គ្មានលុយសូម្បី សម្រាប់ការចាក់សាំងម៉ូតូកញ្ចាស់យកលិខិតទៅក្រសួងយុតិធធម៌ក៏សុំកូនដែរបាទនេះជារឿងមួយសោកស្ដាយបំផុតបាទឥឡូវយើងអានតែប៉ុណ្្នឹងទៅអនុម័តតែប៉ុណ្្នឹងបានហើយប៉ុន្តែគាត់ថាជាចុងក្រោយគូរំលឹកផងដែរសម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីសម្តេចតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាបានបញ្ជា ទៅអាយដាមអង្គវងវឌ្ឍនារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងយុតិធធម៌ឲ្យពិនិត្យមើលភាពមិនប្រក្រតីអំពីពុករលួយដែលកើតឡើងនៅក្នុងប្រព័ន្ធតុលាការកម្ពុជាបាទបាទនេះអ្វីដែលលោករដ្ឋាគាត់ជាជាងសំណងម្នាក់លោកដាមបាទជាអ្នកម៉ៅកាឥឡូវក្តីសម័យរបស់គាត់បានម៉ៅកានឹងឲ្យសល់លុយបន្តិចបន្តួចយកទៅសាងសង់ផ្ទះមួយក្រាន់បាននៅ ឥឡូវបែរទៅរំបាននៅចំណាយលុយរាប់ពាន់ដុល្លារចំណាយពេលជិត5ឆ្នាំឥឡូវសារក្រមអត់បានទៀតកាត់ឲ្យគាត់ឈ្នះហើយអត់បានសារក្រមទៀតបាទដោយសារអីខ្ញុំអត់យល់បាទខ្ញុំអត់យល់លោកដោយសារប្រព័ន្ធច្បាប់នៅកម្ពុជាកន្លែងមួយចំនួននៅមានកម្រិតបាទបាទធ្វើអីឃើញតែលុយធ្វើអីមួយឃើញតែប្រយោជន៍
Chẳng ban sầm đai để cho pu này dụ ron mà tới hôn sai đây phẩm mộ để ra thả bá có ban chồng o bằng hai từ đó e đom ron mình tới ông vùng quạt nà phòng đài đại chia ron mình tới cơ xuống dịch thua từ bao nè bao chỉ mong bao từ chị mờ bà prap quan chấp bắp nước Campuchia mệnh tên rồi nơi cần lấy mà chậm luôn ta mình đã khét nâng krong mà chậm luôn bà ông pơ pu rồi lôi nít cư miền chuyện này mình tha nè đi là nô đây chẳng ban nhóm chết tay cả nồng lực đó phải chia bờ rót mà chấm nón đại tha bờ miền rừng đây ấy là mò mình chọc nia tư phía kỳ co nằng kho nằng mình chọc nia tư bài tới đó là rộp bọn chấp bắp bọn là cái tê tì muối chấm nai pê về liền tì pi ở lùi ở cả thấy mình chọc tì rừng khá bắp chanh xa khrom sa tha bò ở tê nơi bẹ bọn thơ ni thơ nụ chia bờ xếp bờ bọn mê thơ vi nâng chia đào lạ nâng lạ bờ bọn mê thơ vi chai khrom bệ nhà rộ chương trong khai này mới được mới không cái lái này mới được mới không được bao này mới được mới miền bờ rịa nhà mới chỉ bờ thiên trong miền bờ rịa nhà rồi nó miền bờ man từ tù thèn nó không khăn nào khác nó không sập nào khác tại bề khác bờ rịa nhà rồi mà chấm nôn và khập khết chấm môi nâng đồng bọn kia nó đại can cam công tư chương bề khác riêng khác ở đó lư bờ rịa nhà cổng bù nông tê bờ rịa nhà nông tê chương mà nhóm dễ hay dễ tiêu riêng bờ quan chấm bắp nó cam bờ chia nó miền bờ đòi sai đời xa mà đúng mà nè cất tập bởi giáo cất tập lôi cất tập chọn bàn ớt cất thả rương dốt thì thua nâng ạ dốt thì thua dạng mấy tì dương thơ cắt xoay đông xoay khám ai đông khám ai tại rương cua đại xóm xoay dạng mấy dạng mấy dương thơ chênh xa khrong xa phố ở kỳ tư trâm tâm cổng tốc rương bà bọn cho bạc lụa đông ở lúc rây nền yên cả nhà rương bà bọn tà lá ca ní khiêm khơi nhở bong phá ôn mũi chùm luôn chứ phải xe ai đầm nơi cả xuông môi xong mình bạch tranh cho mua quát bàn xe bò miên môi bẹp bò nâng bà xa xâm đách để chú chùm hiếp chun đo ai đầm rốt mình thấy cả xuông dịch để thua bà bằng rừng nơi mình thấy có đôi chì bằng rừng này ca cọp ai miên ẩm bơ bốc ở lùi bà bê át đầm bọt môi nó trâu bàn kì xe chân chiêng át đầm bọt đỏ tay thiệt đói xa miên chùm na miên sầm nê ai đâm mà nẹt nó còn từ xe máu tha xôm ao tờ lá ca mốc đáy mà tờ lá ca mốc chuẩn và hai mối tiết riêng bỉ ở nhà chôn cá khiêm lư và khúc cho ba loa đói xa khiêm chụp trong bàn chụp riêng khá là riêng mà chùm nuôn riêng mà tay cu cá bà dương cho xong cái hói đách khát tới tờ rung tới tam tờ nào hai tờ rung tay tam tờ na hai bờ dương mình đó sẽ phim phim tí cứ ở pon tờ lá cá chập đam vơ con ấy bà vơ con nâng mình nhóm con nâng mình nhóm châu kia hay tờ đo na off tiền khao slip tiết bà trong khơi thà mình tray mà chậm luôn chia bị xe rương metavi chẳng đại bà metavi class lọ metavi class sập chập mẹ tôi biết là mình sẽ cho bác thuận này quát đi dây láng quát thơ ban tàng song khang bà rương ní quát tha rương ní thử thơ bà nè quát xì lùi đòi sớp cho bác bà quát vô lùi sớp cho bác dường áo lùi kê hai dường phát đất mê đáy ở kia thiết dường thật phát đăng kê ở kia thiết đòi xa cả ta chê mình men dương mình đăng cho bác thì còn ta ní nơi khăn nông ẩm nát ní nơi khăn nông đập đáy kia ní dương nghĩa ba này bà đòi xa ấy đấy đòi xa chôn đại miền cầm ho bà cứ khai cho bà tái chôn cầm ho pê khá miền cầm ho xá cầm ho còn đá nâng cầm ho việt ngôn bà chẳng cạn đấy mình bày bà lẹ hú mà chấm nâng ổ cật bà chẳng dương sắc xa rương cạn đấy đại cao hai miền lao bà nâng nông rương ấy mùi cạn này mùi bà chẳng dương tia nhỉ bà tia mùi không phổ quan cho bác cái tia nhỉ là tia mùi cái gì ong về miền ong hết ong tốt nâng ong cho bác bà chẳng miền bay nít trời sắc xa cho bác xâm rạp phổ quan tà là cả bà có con tay và chiếc phổ rộp mà chẳng luôn nâng là chôn rùm chiếc khám ai mà chẳng luôn con nơ tha nơ sau nhưng nó khám phổ quan cho bác nâng bà có con tay nẹ chê cho bác mà chẳng luôn bà chê ta cực lươn bà đa lơi cho bác để lơi cho bác coi lơi cho bác tay bằng cả phiếp mối phiếp bộ rồi lối do phiếp ạ do tiệt thó do lên chết do lên chốc đạp bấy và giáo luôn bà mình tham mê thử vi mình tha ấy na đi khử khăm phổ quan cho bác nữa
Tại bỏ sân bà ban miền rương môi đang chỗ đó đây mê thử vi hỏi bà công sân khâm thà mà tật tiệt ruột rưu mà khai tiệt ruột công sân khâm hay sao bà công rương bon to là hốt đòi sai ấy ô ngày nay chó bà trên xa con của tham bò hỏi tích chất rương đi tiết ô khả làm chi bài thơ chơi khả làm chi chơi môi chơi pi ô chơi khả làm chơi môi ô bệ nhai chơi môi chơi pi bà chân đang thả giang mà giang mà gì bà anh đang tốt được nhóm gì bị mốt bà đây lộ đồng Menteri telaga kelah lo, alat dek nak nak kenong rung ni jeng, ba, lo lo kata cai kram, hanya kalam cuci cuci kot, ba yo lui kot tiap cop dah, rung kot atau cuma naik lui sah, ba meter v, nah, kot ada semak sa kram, hoi kot cang ban sa kram asal lek nih, min cai kram kelah, min kalam cuci kelah, kot awi thưa ở miền mê tử vi đám bấy ai bàn lối tiết thôi mà chua mê tử vi khá tư bà bòn đơ khá tư bì bòn đơ tới tam rương ní hai bà bòn tà là ca hai xông cầm ai miền đấy sao miền đấy khá nè rương môi ai dư thì thôi chồng bù bong xây nôn tờ bà nữ rít thí ni phong bình bà con mà nè xa lất cốt bà mát cốt rồi hốt đo xa mát cốt trong sản lắp quật, oh, và hai chỉ vật quật, đỏ quật từ đăng từ la ca, bà quật chấm nai lưỡi, oh, rô pon đó là bài từ quật chia cái đây là việc mấy, tới tục ao chun nắng nơi khẻ khủng, bắt nó cho cốc mà chăn làm, cắt nó cho cốc mà chăn làm, bắt nó nơi khẻ khủng, bà hai bị nai lưỡi và man liên chẳng đâu, hai quật thứ chấp, bà mình đang tham mày u thì họ xem bẩm mát lộ đom ai cho lộ đom anh sốt sốt chết ót nè bẩm mát đó chỉ vứt giang hai đá áo quạt chọc cục tại mà tất cô ót chết đấy bà mình bệnh vô lưới bẩm man liền riêng đấy bà ca chư chạm bọc con hai đặt tí luôn đấy ca một con áo quạt đây cục à mà nước miên bẩm non phân phong sẽ làm kì cho miên đấy kha kì có thể nhu nhung có cho cô bà đây nè bà nó có nhu nhung phòng bất và bất là mơ chỉ an in chẳng thời nó cho cô bạn có à môi đi bà mát kia là hốt đo chỉ vứt sẵn lắp ấy ấy chân tầng ca chứ chắc miền bà chân con thôi mà đã con sầm áng ấy con sầm áng thì môi lưu thà ở bốc nâng thuộc bạc lan ai khang một trây tà lá ca tì bì quật thòm ra tà la ca đặc biệt cái vô lưới ấy cho rô tà ba cái vô lưới ấy bắt đây hướng vô lưới được biết na khi mà đăng ấy bà vô lưới tam được biết mê thì vi rước của giang mách bóng ôn thuốc chuốc bàn bóng ôn thuốc đăng thả rương năng vì mạch đôi nẹ đại cho cốc chân nẹ đại cho cốc nẹ đại ớt đại cho cốc ớt đăng rương là không cốc ấy đi to tà nẹ anh cho cốc bàn đăng đó chắc sẽ đánh cả này và man khai muốn hay chỉ mà khai cả là muốn ba bốc con mày đấy ba chung ba ca bị chung ba muốn chung mà ngay vậy muốn chung mấy ca đặt bần là hồ ba bần tí mồi chắp khnì ba chắp khnì là cái khai bẻ xẻ nụ họ đang rương ấy đó ai khnì tại đây cũng đập ram ngày và man ngày đập bảy ngày vậy đập bảy ngày ba đập bảy ngày đó quát cho được không cúc bạn đăng thà nước không cúc đôi chỉ rương môi mình đã chưa thoa cho ra bà mà rước ạ chưa thì thoa cho ra nè bà nông sủng cung bà phải cho bọn đi chẳng bàn sầm đại lô cọt miền bắc xa hơi bà sầm rạp ai đom rọn trai bà sùng chưa thì thoa ong vùng vọt nè bà vừa giang nam vẫn nứt ai bàn cho bắt tam phổ phong tà la ca tam khai không mà chậm nữa nưng bà bà con cho bà nơi Campuchia nơi miền thua rồi lông cho nó cho bà kia lõi rõ thông mà nó cho chênh mà cứ lõ lõ nè bà tay nè ạ nó vót mà cho bà mai chẳng nốt nó mà nãy cho bà ta ạ nó vót đi bà dô tập biệt xong tay luôn ai ăn luôn ai thì nè nơi cho bà chạp nè đi em miền lôi bóng ọt miền lôi bóng ọt chê môi chê pi tỏ ọt lôi chô khúc sân bà hãy rước ai dứt thì thôi miền gì cho nó bà ca chi chôn pi ở nè thông lơ nè tôi pi nè miền lơ nè trò bà pi nè miền nát lớn nè ọt miền ẩm ná chân tư bà chắc mắc nhâm chọn dây thà bà tiết Campuchia sắp ngay bà nơi miền cầm rất khá là mẹn thà tầng ọ rì bà
chẳng phải mục rơi ra tha ba tầm đây để cho hôn sen mà để chiếc bầy đa xong thì phiếp Campuchia sắp ngay đi lúc răng prai na lúc khát khom na có con tay ba thật tha ban cả số mình tìm ma chẳng luôn hạ bệ đôi thôi chỉ câu thôi chỉ thong thôi chỉ khoát thôi chỉ mặt đằng bờ đập bê tầm đây có trap có tha tới ban thơ tục tiền chẳng nẹ ma chẳng luôn chẳng ba vậy pi khang lơ vậy pi sập bè tôn phong luôn phong kẻ phong tại à khang khơi thẹt tốt vay tốt chào mừng nhóm dễ tha bỏ quan Campuchia rót sập ngay nông miền cầm rắt mai chậm nuôn mà đôi chị dễ tha Campuchia sủng cung sập ngay đi đôi qua cái đây sờ lạnh mà chứ miền đẹp phết chuột chay mà do đẹp phết chuột chay nó bây giờ đặt luôn ta cái đây sờ lạnh được không chết cường miền sao sầm rập mà nuôi mình đẹp được Campuchia sập ngay nè bà à lấy lô à kẹo vô ai cất mơ lô xem ra rương cái đây sờ lạnh nhá mà nước tim mũi cao từ cái đây sờ lạnh bà miền cái đây sờ lạnh hay bàn miền chụp chơi nâng trọt sầm mặt tạm rồi bà dân bị bay mặt đi bay khlê đi bà xôm chua rùm chiết nâng bóng ôn phục mai ông phù mì mình cục mai chật than này ọ dọc tờ bị cha nạc lô này bê khá miền khlê mũi đại kia này nòm rương nâng đại cái đây sờ lạnh chốt chơi nâng trọt sầm mặt chẳng bàn dương lực hạt phá mò bê khá này dê tứ nè khá kê pháp cơ nhói khá mơ đầm phần này thì sắp tới chữ thế này do khô có bao nhiêu bình nhiên được kết giang mấy chẳng mấy chứ ta ở đây sẽ lánh nó về nhà mình chụp chơi nó giang mình trọng xâm bát nó giang mình chẳng dương miên trọng xâm bát dương chụp chơi ban ở biển ấy đó miên mô bị cái đây sẽ lánh phong nó tìm mỗi cái đây sẽ lánh chẳng chụp chơi mà tàn khói hơi chẳng trọng xâm bát nó phải giáo bị mà tàn khói hơi ai nè khá xung cung bao nhiêu bán đi bà kết tập hiếp chụp chơi nâng kết tập trọng xâm bát kết tập phong phải giáo chẳng ạ đây sẽ lánh nó đây sờ lạnh nó cứ ọt miền cứ miền cầm rạch bà cho mang nhầm chuyện dây lên một con chắc bắp một con khác bê khác thua tư oi mà nước khôi khơ bà đang mấy sờ tạm từ dạng mấy chứ anh ấy bật hai dương do tôi bị cha nay ban về ngay chẳng sừng cung dương bắt cho bón dương chẳng này cho mong con trai trai tuốt dương to cho mong khơi tiết mà nó thay dạng mấy bà chất lộ đầm ban này tiên rương mẹ này tiên đi chỉ rương chân rương tay chân bà mơ on lốp miền ban mơ rương tay chân đấy bà rương tay chân bàn trăm chỉ rương mùi bằng hai phiếp dứt thì thua bà mình chơi bà lúc ban mơ đấy lựa đỏ bà ni hai ở tầm la phiếp hai trong có khơi ông ở phiếp mùi đấy ông ở phiếp mùi nó chạy tại rương tay chân ai mơ hai trong có so quân này khiêm đừng riết trăm cam thi mùi chạy rương tay chân bà bắp ăn nhát bà crom hôn bọc blood con nó kia ăn nhát dương xong ca ăn nhát thì kế đập bay xong chạ rương phải chân năng hai tp sẽ tha ni tu online thiên âm nâng bạc cát cam thi cày la bà cày la bạc đal bà cày la bà tuột chìm xét cày la bạc đal cung khmai ai tần mà đòn đại miên lộc say ha chỉ nét crom crong nâng bạc cát cam thi chỉ riêng rõ thằng ngày chỉ riêng rõ thằng ngày sau bà pi mau bẩm buôn cả lá đó đo mau đọc cả lá và riêng rõ ngày sau xong ở bảo ôn tam đàn chia sẻ na và có xong ở con đọc ôn tiếng ở đại khất khom chim sẽ lục đi na và lục đi na tay tay kết cu đo ông hiệp thiền ấm còn tay complex màu su sục tục mê phong và mê ắt sang xuống luôn đi đằng kỳ nè đằng ba kẹ nhộ nè kẹ nhộ rồi đằng sang xuống luôn đó mà để dạ nè mà xuống sụp tóc phong đó mà mơ để chúng nuôi ca vô tức sắp Campuchia bị đó mơ dễ tới hiện sợ có bàn tay đi hai dưng trong dễ bị hướng play chấp bắp rương tà lá cá rương tà bậc co mu là hai ai muối chua ai muối dưng công tơ tà lá cá bàn tay xong cầm ai này anh bà co rương ta bà co rương vì bà po đó ấy cứ bà po đó thầy cho bà bởi đó sẽ ở trên từ cho bà bởi rung để cho bà bởi nè khá xong kết đến chê nè khá khó khu thế nào tầm bận tinh tôi chứ bà rung đó sẽ anh đưa to tăng ấy đó sẽ mất tất cách dương nâng quát khâm cái hai thằng quát khâm rõ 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 bà bố mê đó tỏ rung tư tỏ lá cá bàn chập đàm thầy đấy khát mùi và lía bà khát lùi bà mùi tí mùi bắn tay mình trái khá chứ bị xe mình trái cương nhiên tại mà đó bà còn chạp cương nhiên đấy bà à lấy cho bác lấy chúa chúa anh đó chúa cốc thật không mình chơi này bà đọc bà à lấy đi ta cái đặc sản em còn chạp ban hai xong bây là nè anh đúc mà tôi nè lụa nè prai prai cương nhiên có chúa cốc đây cô vô khi được đặt cốc thưa là bài ca
គ្នាជាប់គុកបាត់ហើយតាមពុតគ្នារហោស៊ីសោះអញ្ចឹងសុំឲ្យបងមន្ត្រីកុំពិចារណាឲ្យបានត្រឹមត្រូវកុំឃើញដល់សាច់ថៃសាច់គោហើយតបាក់យកតបាក់យកអាណិតគ្នាផងខ្ញុំកាត់លោកអគ្គនាយកតិចខ្ញុំបានន บ่สมัครตะกั๊กจะซีไอซีลอยได้ก็บ่ได้ซีนซอฉังคลาสอสสะไสคลาสบ่ก็ปន្តែโจลดอลมอนกระเปือให้ตะอ๊อฉังก็มซอได้บ่จังจะซอได้บ่ติ๊กหม่องจังให้ท่าเรื่องนึ่งให้มีเรื่องอะแล้วมันจ้องใหญ่มีเรื่องมันเรียนเรื่องเด้อะแล้วปตบอีปอมีนี่คือมีบกก็มะเนี่ยติดได้โลกไพวนะประมีนตกระยะไปแต่ 3 មាននៅក្នុង Facebook របស់គាត់បាទ3មានដល់ឈ្មោះបាទដល់ឈ្មោះសឹងរដ្ឋានៅខេត្តសៀមរាបហ្នឹងដែរប្រើខ្លៃខ្លែងខ្លៃ Facebook មួយដាក់ឈ្មោះជីវតាខ្វាន់បាទសរសេរព័ត៌មានពីនេះពីនោះអីមិនពិតចឹងទៅបាទរហូតដល់លោកភ័យវណ្ណៈគាត់ស្រាវជ្រាវចុះឡើងបានដឹងថាលោកសឹងរដ្ឋានោះគាត់ប្រើប្រាស់ Facebook คลายๆดําใบมูลบังกัดเกหรือก็มูลบังกัดพวกอมีนมันปึดจูนดอลบุคคลประมาณเนี้ยโดยชื่อลูกไพวนะโดยชื่อกุ้งกสอลอีจังซั่นบ่รหาเกบ่ไพวนะคลั่งๆนะบ่ปន្តែឥឡូវលោកបើខក Facebook ព្រឹកមិញនេះទុករយៈពេល3ថ្ងៃបើលោកសឹងរដ្ឋាមិនសុំទោសជាសាធារណៈទេលោកនឹងចាត់ការតាមច្បាប់នេះជាព័ត៌មានមួយ គាត់អត់ចង់ទៅប្រឹងទៅដល់ការទេគាត់ក៏ធ្លាប់មានបញ្ហាទៅដល់រឿងតឡាការដែរឃើញគាត់ដឹងមកមិនដល់ធឹមតឡាការជាប់គុកទៀតបាទនេះគាត់យល់ទៀតបាទអញ្ចឹងគាត់ប្រាប់ហើយកុំប្រព្រឹត្តអំពើខុសណាមួយចំពោះគាត់គាត់ក៏មានចាប់គាត់រត់តែ 3 ថ្ងៃទេបើមិនសុំទោសជាសាធារណៈឬក៏យ៉ាងណានោះលោកភ័យវណ្ណៈនឹងដាក់ធរក្រៅ บ่าខ្ញុំសូមជំរាបតែប៉ុណ្្នឹងទេរឿងហ្នឹងគឺរឿងនៅប៉ោយប៉ែតបាទប៉ុន្តែសឹងរដ្ឋាគាត់នៅខេត្តសៀមរាបទេបាទបាទ